bubagerani imam ini murkang seikun sini bubagerani nutu awo tak terlai seikun sini bubagerani imam ini murkang seikun Chungo phale janai ro yakti lo komori thang chungo thangai tangai ro yo pani sirang lo lang sini bubagerani nutu bubagera ayo lokung bubagera ayo lokung greda tipalen maro nai greda tipalen maro nai ayo ke coba chole nai ayo ke coba chole nai di brasa ayo lokung di brasa ayo lokung ini matai no maro nai Busuk malkung thanglai dong ro tini hangkor phobe malai na bagai sinor ne yang pora prai ma duita SML ne duita SML prai 30 ta ne 25 ta gari khangi jong tukai tai uklo khai dong ho je ang tan je luklo mani kap sugaro tini sung ta kwai je mo je khangi dong bus ka ne DC election ni bagai sung ar kaisa tini DM office deputy sonong na chiri tipra ma thani ni bobono tini rok tini DM office deputy sonong bosini ADC village council is election tong tongmani a election no dati no khailang thung hinoi sung tini governor ni thanigo deputation dinai through DM why sini je DM sar thanigo sung memorandum submit khainai tabuk sung thanglai tongai busuk malkung rok thanglai tong rok around 30 rok nai lokorola busuk rok no oron ni sibe nang ya phone 2000 nai